Fambul dɛm, una gud mɔnin, una gud aftanun, una gud ivnin. Mi na di CEO Voice of Salone. As wi ɔlwez de bring una di latest news around Sierra Leone, concern bɔt pɔlitiks ɛn ɔda matters dɛm around Salone. Pliz, a want mek una subscribe na mi YouTube channel, ɛn wi also de on Facebook, Voice of Salone. Wi also de on TikTok, Voice of Salone, ɛn wi also de on Instagram, Voice of Salone. So ɔl dɛn sayt dɛn we a dɔn kɔl so, we una go de, if yu want fɔ si Voice of Salone, jɔs tap, shat se Voice of Salone, ɔ if yu go Google, yu shat se Voice of Salone, i de kam also. So, mi fambul dɛm, pliz, as a de tɛl una, una kɔntinyu fɔ subscribe ɛn share to una frɛn dɛm so dat di mɛsej go go wide. So pliz, a de lɛf una naw, oke? Tata. Mi fambul dɛm, una gud ivnin, una gud aftanun, ɔ una gud mɔnin. Dis na una program egen, Salone Cash Box. Mi fambul dɛm, tide na di 12th of January 2025. Mi pipul dɛm na Salone, tide, a wan kam tɔk bɔt sɔntin we a taytul Proud Tifman. Yu no, these days, yu no, pipul tek prayd. Pipul de bongo. Pipul de mek tɔkɔ kantine. Yu no, pipul de bi bragful, boastful bɔt tif. Wi sosayti, all you is required, ɛvribɔdi de no se na tif yu de tif. In fact, dɛn go ivin lɛk naw dɛn de se, a, dɛn wan dɛn de mek mɔni na dis ministri, dɛn de mek mɔni yanda, dɛn de mek mɔni yanda. Lɛk se dɛn gɛt mɔni mashin na dɛn os dɛm. People take pride in thieving these days na Salone. Prawd tifman dɛm. Yu si, Salone pipul dɛm, wetin kin mek a wɔnda ɛn, yu no, fil fɔ vɔmit, na di fakt dat yu de si millions of people dɛm ɛvri de de sɔfa na da kɔntri de. Bɔt pipul dɛm we rispɔnsibul, wɛda na drɔgs dɛn de sɛl, we de distrɔy di rɛpyuteshɔn ɔf wi kɔntri, dɛn de kil ɛn damej una layf dɛm. But the million dollar question is, do you guys understand who that's responsible for the miserable, despicable, you know, abysmal life we una de liv? Do you understand? Yu no, Salone pipul dɛm, by the way, a kɔl sɔm pipul dɛm, lɛk, na mi audio we a de tɛl dɛm tɛnki, lɛk, social media, yu no. Lɛk, a ɔlwez de fɔgɛt Northwest. Ɔlwez. Yu no, dis jɛntulman, lɛk, ɛvri tɛm a wek first thing in the morning, na in audio fɔs a de si. Yu no, na dɛn grup dɛm, ɛn wan patikyula grup we, lɛk, it's kind of like na in, lɛk, a constantly de fala. Yu no, lɛk, of course, lɛk, Costello, I think as well. Yu no, guys, una tɛnki, una tɛnki. Anyway, yu no, dis nɔto bay sabi tɔk. The fight we're in is not about sabi tɔk. You know, it's just basic humanity. Basic humanity. Yu si, Salone pipul dɛm, people take pride. You know, I watch a video, and by the way, the reason why I do this audio today, Salone pipul dɛm, na we a lisin to di deputy sports minister de tɔk bɔt di vice president, which I will talk about. Bɔt yu si, Salone pipul dɛm, we yu si pipul dɛm de mek, luk, we yu tɔk dis tin dɛm, dɛn se yu gɛt bad at fɔ dɛm. They make millions of dollars and people are suffering. Luk lɛk wan video, a nɔ no if una dɔn si am, we wan pikin, yu no, yɔŋ pikin, very young girl pikin. A dawt if i go dɔŋ 25. Apparently, i dɔn bɔn pikin. I de swɛ to in wan gren pikin we i gɛt. I de du prostitution. Dɛn wan smɔl bɔbɔ, na in go tɛl am se mek i pe am. Di bɔbɔ nɔ gri pe am in mɔni. I tek ston ɛn bɔs di bɔbɔ in ed. Ɛn di pikin proudly de tɔk bɔt aw i de du prostitution. I nɔ ivin de shem. Wi sosayti dɔn lɔs, yu no, wi kɔlchɔ. Pipul, o Gɔd. Aw di tifman dɛn de bi prawd fɔ tif una, na so una prawd fɔ liv dis kayn layf, fɔ liv in prostitution, una prawd in poverty ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. God sake. Yu no, bɔt we yu tɔk dɛn tɔk de ya, pipul dɛn se, "O, Cashbox, yu bin tu po. Wi nɔ go alaw una on pikin." So if a po, nɔto Salon a kɔmɔt? A nɔ fɔ tɔk bɔt sɔntin we mɔ na mi? Fɔgɛt se, layk, tek ɛdyukeshɔn ɛn trowe am ova di winda. It's not about education. If a spik mi maynd, mi at, nɔto Salon a kɔmɔt? Dɛn wan we de kɔs mi se, "O, yu bin tu po." Na dis spɔt minista we de tɔk bɔt Julde. Apparently, Julde se dis Lebanese pɔsin or whatever, i kind of like ɔda dɛn rilis, fɔ mek dɛn rilis di man. I se bikɔs in papa pe skul fi fɔ am. Oke, bɔt naw, na una vays prɛsidɛnt. At least mi yon po, i nɔ ɛkstɛnd fɔ mek na sɔmbɔdi ɛls pe skul fi fɔ mi. Na mi mama ɛn papa pe skul fi fɔ mi frɔm we a bigin, yu no, nɔsri na Bonsilia. Frɔm we a bigin nɔsri na Bonsilia, na mi mama ɛn papa pe fɔ mi. Mi yon po, i nɔ ɛkstɛnd fɔ mek sɔmbɔdi ɛls pe skul fi fɔ mi. Bɔt Julde naw, na una de sing prez fɔ. Bɔt mi, una se mi tu po. Yu si trɔbul? But that's not the point. That's not the point. Yu no, Salon pipul, way una kɔmfɔtebul? Way una de tek prayd in whatever life, bad life? Yu no, if sɔmbɔdi wok ad, yu no, lɛ wi prez am, lɛ wi gladi fɔ dɛn. Bɔt, yu no, in fact, wi de no big big se dɛn gay dɛn ya na mɔni dɛn de tif. Bɔt wi gladi fɔ dɛn. Wi de sɛlibret dɛn. Wi tek prayd. In fact, to the extent, dis vidio we dis dɛpyuti spɔts minista mek so, the guys are not scared. Dɛn nɔ ivin de fred fɔ tif mɔni na da kɔntri de. Dɛn tek prayd in stealing, in thieving, layk una mɔni, una layf dɛn away. Dɛn tek prayd in it. Imajin a deputy sports minister. First of all, I do not know the game na ya. Because, you see, something is going on in ya. It's like I say, yu si, layk aw dɛn tray fɔ mask Sam Sumana. You see, this is the reason we mek we pipul dɛn de tɔk. Bikɔs, layk mi, na wan pɔsin. Yu no, pipul dɛn we de tɔk bɔt Ibrahim, o, Ibrahim, na de ɔl pwɛl APC ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt Ibrahim, the point is, Ernest Koroma nɔ bin gɛt ɛni constitutional right fɔ sak Sam Sumana. Even though Sam Sumana is not my cup of tea, bikɔs mi, ɛnibɔdi we cannot fight for democracy, da pɔsin de nɔ dizav fɔ lid Salon. Ɔl dɛn nɔnsɛns mɔtalman dɛn we a de si, the likes of Kaifala Marah dɛn, di Richard Konteh dɛn. These are people we dɔn destroy democracy. But the thing is, dɛn nɔ fil accountable to anybody. Dɛn nɔ fil lɛk se dɛn accountable to una o. No. Yu si, Salon pipul dɛn, di very rizin we mek pipul dɛn se, "O, Ibrahim, na dɛn pwɛl APC," una di APC pipul dɛn we de tɔk, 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 tɔk. Bɔt na bikɔs Ibrahim saw the unconstitutional behavior of Ernest Koroma, he spoke against it. Dɛn una se na in pwɛl APC. Jɔs bikɔs sɔmbɔdi spik trut, una biliv una gɔdfada dɛn, una se Ibrahim na in ɔl ɛp fɔ pwɛl APC. I was angry with Sam Sumana in decision. A ɔlwez de gi reference to Gordon Brown and Tony Blair. I remember when we just came to this country, these guys, they were very, very close. But towards the end of Tony Blair in term, they were bitter enemies. Usay, yu no, Tony Blair in wɛf nɔ bin ivin de tɔk to Gordon Brown. Bɔt Tony Blair nɔ ɛva mɛmba fɔ sak Gordon Brown. They worked together because, layk, Gordon Brown bin de du extremely well for the economy. He was the Minister of Finance, like the Chancellor of the Exchequer. Na so dɛn de kɔl dɛn, Minister of Finance. Yu si, sɔm pipul, di gem na ya. Dis gay, yu no, bifo analyzing insay, dis gay tɛl wi se i gɛt gud relationship with the president and the First Lady. The question begs, why then yu nɔ go lay complaint directly to them, but you have to do video? Fɔ se dɛn dɔn bigin de damej in nem naw. Dɛn wan bigin de damej in nem bikɔs dɛn gɛt sɔmbɔdi na at we dɛn wan destroy ɛvribɔdi ɛls in nem apart from this one person. You look at Sylvia Blyden constantly de have a go at Sengeh. Look at the new stupid tin we Sylvia Blyden du. You see, Salon pipul dɛn, these politicians, ɛn Salon pipul, a kam tɔk bɔt lɛk di prawd tifman dɛn. These politicians just, dɛn nɔ wan mek wi muf ɔn. Dɛn nɔ wan mek wi gɛt sɛns. Dɛn nɔ wan mek wi gɛt sɛns at ɔl. Sylvia Blyden bɛ. Na in de go tɔk se, bikɔs, look, David Sengeh is not my cup of tea. Like, he is illegal, first of all. Dis na gay de we na di ɔl di rɔtin, di papa tif wi kɔntri mɔni. Bɔt wetin mi nɔ lɛk, na we sɔmbɔdi nɔ fia na layf. Na in na mi yon, yu no, na in de mek mi at de jɔg jɔg. Sylvia Blyden we de tɔk se Sengeh snap wit Ernest Koroma. So way i kɔl am, yu no, unprogressive? So way i bin de go beg fɔ wok fɔ like an unprogressive person? Okay, excuse me. Firstly, being unprogressive is not a state. It's a process. Wetin a min, Salon pipul dɛn? Nɔto tin we, lɛk, na de yu de, na de yu dɔn rɛk de, constant, it is constant. No, it is not a state. It is a process. So wetin rɔng if David Sengeh at the time bin biliv in the APC se they were progressive, ɛn naw dɛn dɔn bikɔm unprogressive? Wetin rɔng wit dat? If i tek pikchɔ wit Ernest Koroma, we yu, Sylvia, yu katun Ernest Koroma, kɔl am ɔl kayn ɔf nem, tifman ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, bɔt yu go jɔyn di gɔvmɛnt bak. Yu, na yu se so. Dis na list i go luk fɔ wok. Bikɔs i bin de se, oke, mek a jɔyn dɛn. Se if a go ebul mek influence. Bɔt yu, yu lebul di man. Bɔt i gi yu wok, dɛn yu tek in wok bak. Yu tek in wok. Yu we dɔn lebul am se na tifman, na rogue, na dis, na dat. Bɔt yu tek in wok we i gi yu bak. We Alpha Kandeh we tɔk ɔl kayn awful tin bɔt Maada Bio? Way yu nɔ pɔynt finga at dɛn? We Alpha Saidu, we KKY, we tɔk bɔt Rankanomics ɛn ɔl dɛn tin rɔbish dɛn de, we go jɔyn dis gɔvmɛnt naw, we se if dɛn sak di Auditor General, na di Auditor General dɛn dɔn rimuv. So wetin KKY gɛt fɔ se? Yu no, Gɔd. Yu no, Salon pipul dɛn, luk. Wi gɛt fɔ go ahead of these politicians. This is the reason why dɛn et social media. Bɔt Salon pipul dɛn, lɛ wi luk at Jules Denayer. Yu si di we we pipul dɛn de legalize tif? The thing is, it is so clear. Ivin Maada Bio, $250 million just on timber in 1 year, 2019. I tif Salon mɔni, $250 million. A bin de tɔk to sɔmbɔdi dɛn de, yu no, Gɔd. Sɔm pan wi, wi rili nɔ tu kin fɔ gɛt into, lɛk, yu no, public life, bikɔs mi nɔ wan kɔl am pɔlitiks. Jɔs bikɔs fɔ pruv se it can be done. It can. Salon pipul dɛn, una mek no mistek. Salon izi fɔ fiks. A ɔlwez de tɛl una, lɛ wi luk lɛk di UK, rayt? In fact, lɛk, hopefully, I go tweet about it today or tomorrow. Di UK, dɛn kind of lɛk de tɔk bɔt, yu no, dis ol financial mess we di economy de into, lɛk naw dɛn de rimɛmba aw fɔ inkris taks. E, Salon pipul dɛn, ɛnitɛm we yu si a gɔvmɛnt tu de rely fɔ inkris taks, da gɔvmɛnt de is in a big mess, big shit, because, like, it means they've run out of idea aw fɔ bikɔm productive. Yu no, lɛk naw dɛn wɔri bɔt di UK, se, o, lɛk, because of, like, the debt problem ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, constraint ɛn ɔl dɛn tin. Nɔ, ɔmɔs na UK dɛt? Ɔmɔs na UK dɛt, to be honest? 4 trillion, 3 trillion. America debt is about 32, 34 trillion dollars. Bɔt wetin UK lak na productivity, investment, initiative. I luk lɛk se dɛn dɔn run out of idea. America we gɛt di highest death. Yu si dɛn death. Yeah, of course, dɛn concerned about it all the time. Because, look, when you get to a stage where you cannot produce anymore, that's where prɔblɛm go bigin de fɔdɔm. Ɛn i nɛva gɛt to that stage, to ɛvri kɔntri. And this is the reason why dɛn nid fɔ divɛlɔp, divɛlɔp. But with America, they're constantly thinking ahead of everybody else in the world. The problem the UK is facing is not a debt problem. It's a productivity issue. The moment they begin kind of like produce more, the debt will be peanut. It means nothing. You know, it's just like Salon. We're like 3 billion, 4 billion dollar debt. Wi de se it's burdensome. Doesn't make sense. But you see, Salon people are taking pride in thieving na Salon. It's the order of the day. It's a norm. People are comfortable. As long as you thief, you're protected, you're cool. In fact, yu na di coolest guy na di kɔntri we yu no aw fɔ tif. And not only know, if even people can see you stealing, you are the coolest person. Aw vice president de tɛl yu se, "No, a nɔ wan mek dɛn prosecute dis pɔsin. Dayamɔn tin de apin ɛn ɔl dɛn tin dɛn de." Bɔt i de se, "No, dis pɔsin, in papa pe mi skul fi, so lɛ wi lɛf am." Yu no, Salon pipul, we dis pipul, imajin o, dɛn de destroy una. Dis reckless deputy sports minister, yu gɛt access to Fatima Bio. Luk Salon pipul, wetin i se towards the end. Dis na di disturbing tin. Salon pipul, una mɛmba we a tɛl una bɔt da ɔspitul, pikin ɔspitul? Is it bilirubin tester or something like that? Yu no, we dɛn de tɛst wɛda pikin dɛn gɛt jaundice. Dɛn se na di audit ripɔt, i nɔ de na di ɔspitul dɛn. I nɔ de de. Connaught Hospital, dɛn se dɛn nɔ gɛt di required equipment dɛn fɔ du ɔpreshɔn ɔn pipul dɛn. Dɛn nɔ gɛt am. Salon pipul dɛn, aks unasɛf dis kwɛstyɔn. With all this, bɔt lisin, we una lisin da vidio de towards the end, di deputy sports minister de proudly de tɔk se, na di president ɛn di first lady, na dɛn mek we fɔ mek i go du medical overseas. Bɔt dis na pɔsin we de tɛl una aw di vice president de tif, embezzle, lɛk, diamonds. Diamonds. Salon pipul dɛn de prawd fɔ tɛl una se, imajin a kɔntri nɔ ebul provide medical insurance fɔ minista dɛn we yu sik, but rather he had to rely on the president and the first lady fɔ mek dɛn sɛn am fɔ medical overseas. Bɔt una di populace nɔ de ebul tɔk bɔt these things. Una vot, in fact, if una gɛt frustrated by the vote, una voted against these people we de akt dis we. There are people we de tif am, and there are people we de agri ɛn stamp di tif, di APC. Ah, Papa Gɔd, Papa Gɔd, Papa Gɔd na ɛvin, Papa Gɔd na ɛvin, Papa Gɔd na ɛvin. Ah, Gɔd. Why? Why? No, why? Why? But rather than de pan dɛn cheap politics, yu no, lɛk Sylvia Blyden go go afta Sengeh. Maybe dɛn wan tray fɔ dɔti di wata fɔ ɛnibɔdi we nɔto Fatima ɛn Maada Bio dɛn favourite. Naw dɛn wan tray fɔ dɔti di wata fɔ ɛvribɔdi ɛls. Dɛn dɔn unleash Sylvia Blyden ɔn Sengeh. Naw dis deputy minister, na in dɛn dɔn unleash ɔn Julde ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. What is going on here? Ɛn a mɛmba pipul dɛn de tɔk bɔt, lɛk, se, o, Julde dɔn bikɔm popular dan di Fula pipul, lɛk, dan Chericoco na di Fula kɔmyuniti. Ɛn dɛn yu gɛt pipul dɛn naw, ivin within the APC, we de sɔpɔt Chericoco, we dɛn wan actually naw fɔ mek dɛn prosecute. Luk, a nɔ gɛt prɔblɛm. Na tif i tif. Dɛn go, yu no, bɔt, Papa Gɔd. Salon pipul, why? Why una de so? Hey, Gɔd. Luk vidio, pikin dɛn kush all over the place. Luk da pikin dɛn, smɔl smɔl pikin, de tɔk bɔt prostitution. Smɔl bɔbɔ bak go bel bɔl ova in ed. I nɔ ebul pe am. I tek ston ɛn bɔs di bɔbɔ in ed. Wich kayn sosayti dis we wi de liv? And people are proud. Dis ledi, smɔl pikin, prawd fɔ tɔk bɔt in prostitution. Proudly. They proud being poor, proud being a prostitute, ɛn dɛn di jɛntilman dɛn we de tif dɛn layf, dɛn de dans pan dɛn bak, and they are proud of being thieves. They're so proud fɔ bi tifman dɛn. Ah, Gɔd. Yu no, Salon pipul dɛn, mek a lɛf mi ɔdio na ya. Mek a lɛf am na ya. Ta. Salon, i lɛk aw yu tɔk, yu tɔk, yu tɔk. We yu tɔk, di vɛri pipul yu tɔk fɔ, lɛk, na di vɛri wan bak de kam ɛn kɔs yu. They live a terrible life, unimaginable life. Oke. Anyway, una gɛt a good rest of una Sunday. And God bless una. God bless una. The fight is, una keep doing your work. Let's save wi kɔntri. Lɛ wi sev wi kɔntri. For far too long, wi dɔn lɛf wi kɔntri in the hands of mediocres, rogues, pipul dɛn we jɔs de fɛn relevance. Imajin Sylvia Blyden. Yu dɔn post ɔl kayn tin, se awful tin dɛn bɔt Ernest Koroma. But when he offered you a job to shut you up, yu tek am kind of like gladly. Bɔt dis sem bɔbɔ naw, i tek pikchɔ. Dɛn naw yu de se, we i bin de go beg fɔ wok. Bɔt way yu de pik pan am? There are people we dɔn du worse than Sengeh. Ɛn dɛn tɔn 360, dɛn chenj kot completely. Sɔri pipul dɛn, mek a lɛf una. Una kɔntinyu fɔ bia ya, Beatrice. Una kɔntinyu fɔ peshɛnt ya, Patience dɛn. Una kɔntinyu. Una kɔntinyu. Mi fambul dɛn,